Esselâmu aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Efirde Tek arzum Vatan yayını ve biz siznen körüşkenimizden memnünmiz. Esselâmu aleyküm! Vaqıt şerifler hayırlı olsun! Sevgili dostlar, bugün Tek arzum Vatan programmamızda acayip misafirimiz size hayatı ile, tüşünceleriyle sizinle paylaşacaq, bizimle paylaşacaq Bulğanaq köyünden, qasabasından milliy mektepte öz faaliyetlerini yürütip ve şimdi de, elbette ki, aile ve torunlarına özüni böyle atamış Aliye hanım ablamız Ümerova. Hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz, Aliye. Nasılsıñız, abla? Güzelmiz, elhamdülilâ, yahşımız. Nasıl, torunlar, soy-soplar ep yahşılarmı? Episi yahşı, elhamdülilâ. Bulğanağımız yahşımı? Yerinde. Buradan Bulğanağımıza selâmlar olsun. Sevgili dostlar, şimdi böyle bir Aliye hanımnen böyle sohbet etende bir şey aqlıma keldi de. Baqıñız, eger Qırım olıp da içinde ona lâyıq evlâtları olmasa, yani Vatan olıp da ona lâyıq evlât olmasa, mektep, milliy mektep olıp da ona lâyıq ocalar ya da ona lâyıq talebeler olmasa, hastahaneler qurulsa, ona lâyıq ekimler olmasa, tedavi yapan insanlar, güzel ekimler olmasa. Onıñ içün Alla bizi her zaman, Alla bizi her zaman doğru istiqamette yürütsün. Men bunı ne içün dedim? Şimdi böyle bir insanlardan birisi Aliye ablamız vaqtında Qırıma gelip de milliy mektebin açılmasında teşebbüsler gösterip, orada da çalışmış bir insan. Balalarımızı ana tilinde oqutıp, terbiyeleyen insan. Tap yaşlıqtan arzu etedim oca olmaya. Çünki bizim bütün sülâlemiz ocalarnen, muzıkanen bağlı. Bizim soy-soplarımız epimiz öyle oqumışlı. Men ne aytmaq ister edim? Mına sürgünlik oldı, sürgünlik. Facia üstüne facia. Bir facia cenk başlandı. Ana-babalar, analar, babalar kittiler cenke. Rahmetli mına babam kitti cenke. Beş buçuq yıl cenkte oldı. Orden, medallernen keldi. Aqırma yibermediler. A o da daje haberi yoq, bir yıldan berli uje Uzbekistanda qorandası, anam tatasınan, baqıñ. İ bir resimi er vaqıt yanına yürgüze edi o resimi. Beş yıl ailesiniñ resmini, e? Beş yıl o resim yanınadı. Onda ana, ana, anası, babam, tatası i eto, tatam i anam. Abla, sözüñizi devam etiñiz. Burada işte babañız ve ailesi, Mına doğru mu? bu, e, Kurtametov Akim, bu babam. Uzuncı köyünde doğuldı. Birinci cian cenkinde on dört senesi doğuldı. Lağap ondan keleymi? Sizde bir lağap var ya. Yoq, ondan degil. Ne, Soyad, nasıl, lağap Kurtamet. nasıldır? Lağaplarlarnı Palkar. Nasıl Kurtamet degende, mına bu qarbamıznıñ kartoçkası, nasıl Kurtamet degende, Palkar Kurtamet dey ekenler. Biz palkarlardan. İşte bu da ailesi, mana babası. Ve burada bir. Cenkte olıp mına bir kesek orden, medallernen kele de, internette Podvig naroda degen saytta taptım babam içün ne qadar etot cesur adamdı. Men tek Alladan qorqam, kimseden qorqmayım dey er vaqıt. Öyle bize terbiye Allah berdi. ruhunı şad etsin, Allah rahmet eylesin. Baqıñ, yañı evlene, 25 yaşına evlene, cenk başlay, bir qızı qala evde tatamız, Zöre tatam. Cenkten kele de, Qırıma yibermeyler onı. A soñdan Uzbekistanda tapa qorandayı, biz doğulamız, eki ağam, men, mına dört bala qorandada, epimiz ekişer diplomımız var epimizniñ institut bitirip. Birinci bilgi mına siz mektepten başladıñız da, mektepte de ocalar keleler derse, olar tek ders bermeycekler, olar terbiyelemek kerekler balaları. Şimdi burada, burada bir söz lafıñızı balla kesecem. İşte biz Aliye ocamızı öyle tanıyıq. Yani bir tek oca degil de, hem de böyle bir abla, teyze, ana kibi balalara öyle bir insan olaraq tanıyıq zaten sizi. Subetimiz, elbette ki, devam etecek, amma kene de Aliye oca aqqında da böyle tafsilâtlıca bilmek içün ve asıl onıñ iç dünyası, dünya baqışını, fikirlerini bilmek, ögrenmek içün levhamız bar. Keliñiz, onı seyir eteyik. Ocalıq eñ mesüliyetli zenaattır. Aliye Umerova bu işke bütün ömürini bağışladı. Er bir zenaatdaş ve talebe içün o tek alâ oca degil de, aqiqiy dosttır. Oca pensiyağa çıqsa da, zenaatdaşları oña sıq-sıq musafirlikke qatnay. Bundan ğayrı Aliye Umerova halqımıznıñ içtimaiy işinde faal iştirak ete. Evinde ise kerçekten de asabalıq müzeyi saqlanmaqta. Mına bu marama Anam Skele köyünde doğulğan 18 senesi. Pek erte anası ölgen, bu bitasından, bikânasından qalğan marama. Skele köyünde. Bitasınıñ adı Ümmihandı. Bir yıl anamdan sorap oturadım, Ana, Qaraköz qartana deysiz, adı nedirdi bitañıznıñ? Bilmeyim, bilmeyim. Soñ bir kün aqılıma tüşti, dedi, Ümmihan. A Ümmihan degen ikâyesi bar Maksim Gorkiyde. 35 senesi yazılğan. Mektepte keçemiz. Mına bu marama el işinen yapılğan, elnen, eki yipnen yapılğan, baqıñ. Nas topuzları yapılğan. Men beledim, bu topuzlı şal, bu topuzlı şal degil eken. Bu elnen. Nasıl çeber halqımız var bizim, baqıñ. Ebet, böyle maramaları taqıp, Quran oquydılar. Bütün bu işler Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ sergilerinde bulundı ve halqımıznıñ zengin tarihı ve medeniyeti aqqında ikâye ete. Aliye hanım, balalığıñıznı hatırlasaq, qartana-qarbabalarıñızdan, anañızdan, belki de bir masallar, efsaneler, bu Qırım aqqında neler eşittiñiz ve Qırımnı nasıl tasavvur ettiñiz? Ana-babamdan çoq eşittim, efsaneler, masallar, onı episini bize aşlaydılar. Çünki bizde evde tek ana tilinde laf ete edik. Gazetalar oquydıq. Lenin bayrağı 57 senesi başladı çıqmaya. Alâ bugün biz oları oquyıq. Amma oqusañ, til baylığı ola, em terbiya ola. Aile adetleriñizde nelerni hatırlaysıñız? Nu, evelde biledirsiz, men 56 senesinde olğan olsam, 60 seneleri pek çoq musafirlige baradılar aqşama adamlar. Kelediler, men de diñlep oturam, beş-altı yaşına bala, diñleyim, bir şey siñedir maña belki aqılıma. Soñ baram yanına da aytam olara, Siz Qırımdan nas köylüsiz dep soray ekenim. A adam şaşa, Aman, a bu qız qartanam, altı yaşında olğanda Qırımdan nas köylüsiz dep sorayım. Qırım ne olğanını bilmeyim, köy ne olğanını bilmeyim, özüm şeerde yaşayım. Özüm de taaciplenem aşına. E o maña meraq ayle daa bar. Mına Qırıma köçtik. Bizim nesilimiz üle avdet nesili. Biz ana-babalarımızı mına Qırıma ketirdik. Endi babam rahmetli oldı Özbekistanda. Anam keldi, 94 yıl yaşadı mında, 94 yaşına kelip keçindi Qırımda. E, tanıy edik, Alla rahmet eylesin, evet, tanıy edik. O muzıkalno-teatralnoye uçilişede oqudı, 35, 37 seneleri. Asan, etot, Refat Asanov onıñ ocası edi. Pianino çaladı anam, yırlay edi. Em evde er vaqıt biz işledimiz türküni bize. Ağam muzıkant oldı. Muzıkalnıy uçilişe Hamza bitirdi s otliçiyem, konservatoriya bitirdi. Nazim ağamız, ya? Nazim ağamız toylarda çaladı. 70 seneleri toylar çalğanda, yaş, ösmür, plânik çalğanda, öyle bir es, kele bir qart dey, Balam, böyle türkü yırla dey, asretlik, Qırıma asretlik qart. Soñ men alam da, ondan da türkü, eski türkü yırlayım dey, a o qart şaşa, ağlay deydi. Soñ gece toydan kelgen soñ anam töşekten turğuza, ana, otur pianino başına, nota yazacamız. Nota Demek, yazadı. böyle müitte östüñiz, Böyle müitte östüm, terbiyelendiñiz. e. O sizge nasıl tesir etti ve siziñ, belki, ösmeñizge? Men eñ kiçik qorandada, men öyle çoq, mına, endi qartayğan soñ başladım episini tüşünmeye. Eto, kak bı proanaliziruyu, ya vsё analiziruyu. Aliye hanım, endi zenaat seçmek vaqtıñız kelgende, deviriñiz kelgende, bu birdenmi oca olmaq istediñiz? Yoq. Ne ketirdi sizi bu kerçek oca olmaya? Evdeki müit, otnoşeniya, vzaimootnoşeniya. Babam rahmet olsun canı er vaqıt aytadı, Menim evim mektep dey edi. O aqılımda qaldı. Menim evim mektep. O usta edi. Çoq şey yapa edi. Alâ daa mende evde şkaflar bar, 53 senesi yapqan şkaflar babamın. Men buları antikvariat köterip atmayım. Mına anamdan, anamdan qalğan asabalıq mına bu. Anamın bitasından qalğan, 250 yıllıq bekim bu barama. Bu müzeyde oldı, baq. Biraz Bu da yuqarı. episi el işinen yapılğan. Veriñiz de bir yana. He, evet. Ne qadar yıllıq bu dediñiz? 200 yıllıq. Baqıñız, baqıñız, bu Anam on sekiz tarih. sene doğum bitasınıñ. Tarih ya, tarih. E. Bu marama ya. Men onı yuvmadım, duh sariny tam sohranilsâ. Daje muzeye bergende yuvmadım, içine mına, eto, Evet, sarı anladım, yerleri anladım. bar, sandıqta. O da? Köz bebegimiz kibi kerek bunı saqlamaya. O ne edi o? O? Bu evelde krovatlarnıñ çetine qoyğan şeyler abile. Er şey elnen, yipnen yapıla bu. Bu basma degil. Yani nağış. Nağış. Quran-ı Kerim eski mi bu da? Bu qudamıznıñ Quranını aldım oqumaya da. Abla, bu Quran qaç, eski Quran mı bu da? Bu eskili Quran, 1890 senesi çıqqan bu. Basılğan Quran. Bu da bizim milletimizden kitip, milletimizden qayttı deseñiz ya. Çünki on beş daqiqanıñ içinde bizim analarımız Quranı alıp, anam bir şey alıp olamadı, no bir paçka karçka aldı. Karçkalara biz asılı, eto, tökülip kitken, a o karçkalar ağlay-ağlay ketirdim dey. O karçkalar da kak raz maña kerekken karçkalar, resimler. Abla, Cenkten evel olğan resimler. Siz universitete. Er bir, er bir resim özüniñ tarihı bar. Evet, elbette ki, doğru. 35 senesi olsun, 20 senesi olsun. Ali oca, bütün ömür oca olıp çalıştıñız. Bu zenaat seçüvi nasıl oldı? Bu aqqında ikâye etiñiz. Uzun lafnıñ qısqası, men pek sevedim tikiş tikmeye. Çünki o da bize anadan kele, bitadan kele. Tikiş tike edim. Soñ men tikişnen bardım politehniçeskiy tehnikuma. Onı bitirdim pek muvafaqiyetli. Ya til isteyim ögrenmeye, til. Kene bardım institut, Nizamiy pedinstitutımıza. Ya biz onda qırımtatar tilinden oqumadım men. Toka körüşe edim. No mende injenerno-pedagogiçeskiy fakultet edi. Yañ açılğan fakultet, onı bitirdim. No mektepte ders bere edim, tikişten ders bere edim. Soñ Qırıma köçken soñ, Qırımda da oqumaya isteyim dep kirdim, altı yıl oqudım zevqnen. Biz seksen sekizde köçtik Qırıma. Er kesin, er aileniñ özüniñ yolu oldı. Kimi qıyıncılıqnan. Biz mına keldik, biz ev aldıq, mektep aç, mektepke kirdik işlemeye, elhamdülilâ. Nereye keldiñiz siz? Em bir, biz birlik edik, Bulğanaq köyüne. Bulğanaq köyüne, doğru oraya keldiñiz, e? Doğru onda keldik, e. Pek, halq bir-birine pek yardım ete edi. Pek bağı, muabbetti halq. Aliye hanım, bilemiz ki, siz endi Qırımda da oquv yurtuna kirip, oqudıñız, yani diplom aldıñız. Bunıñ aqqında ikâye etiñiz. Qırımda men mütehassıs olmaq içün, bilgi çoqça almaq içün, çünki biz oquyıq edebiyatı, no, daa teren, İsmail Asanoviç Kerimov. Biz onı pek yahşı bile edik, oca olıp Özbekistanda. Çünki o, men 58 mektepte çalıştım onda. O, onda studentlerini ketire edi, köre edik biz onı. Men til, tilni zenginleştirmek ister edim. Şiveler üstünde çalışa edim men. Aileñiz olsa da oquşa kirdiñiz, e? Evet. Ey, maşallah, maşallah. Nasıl fakultet? Mına ğıyabiy fakul, ğıyabiy bölük deyler, ğıyabiy. Men Özbekistanda da ğıyabiy oqudım, ap, tikişe. Er şeyi özüñden keçirmek kereksiñ. Er şeyi özüñ oqup, imtian bergende bilmek kereksiñ. Qaysı fakultete kirdiñiz endi burada? Qırımtatar tili edebiyatına. Bitirdiñiz? Onı bitirdim. Em, em çalışa edim, em oquy edim. Çünki eto vsö vzayımosvязano. Aliye oca 94 yıldan belli bizim mektepte qırımtatar tili ocası ve emek dersi ocası olıp çalıştı. Aytmaq isteyim ki, Aliye oca çoqtan balalar onı pek seve ediler. O da balalarnı çoq seve ve balalarnen balalarğa çoq milletimizge, Vetanımızğa sevgi aşlamağa çoq iş yapa edi ve balalarnı müzeylerge alıp bara edi. Soñunda qırımtatar teatrına çoq alıp bara edi, onıñ içün balalar onı çoq seve ediler. Aliye Akimovnanen eki biñinci yılda tanış oldıq ve altı yıl devamında birge çalıştıq. Aliye Akimovna pek acayip, alçaqgöñülli bir insandır. Meraqlı, tarihlerin çoq bile. Daima onen subetleşkende çoq bizge acayip tarihlerni, halqımız, milletimiz doğrusında aytıp bere edi. Derslerimiz keçti pek yahşı, çünki Ali Akimna biz, bizlerge pek çoq şeyler Qırım aqqında, episiniñ tarihını ayttı, bizge tilge ögretti ve edebiyat boyunca bizlerge pek çoq şiirler, masallar ayttı. Aliye Akimovну знаю очень давно. Мы с ней стояли у истоков открытия нашей школы. Это был август 94 года. Мы чуть-чуть с ней поработали в русской школе, в основном, когда уже пришли в нашу свою крымско-татарскую школу. Алия Акимовна – это такая вот зажигалочка, это такой человек, который может заставить любого заинтересовать, заставить работать вместе с ней. И потом дети почему-то все время к ней тянулись, потому что видели результат своей работы. Вот это у нее есть, как у педагога. Она умеет увлечь, умеет заинтересовать, а это, наверное, самое главное в нашей работе. Aileñiz olsa da, ğıyabiy olsa da oqudıñız ve tasil aldıñız, derinleştirdiñiz bilgiñizi. Milliy mektep qurulışı, orada açılışı, eveli bunı deñiz, milliy mektep bize ne berdi? Ne içün milliy mektep? 87 senesi kütleviy sürette halqımız qaytıp başladı. 93 senesi Büyük Onlarda milliy mektep açıldı. Soñ 94 senesi bizde açıldı. Birinci yıllarını, çalışqanıñıznıñ birinci yıllarını hatırlasañız, Bu, misal, edebiyat dersinden bir eser keçmek kerek, bu fenden. Nasıl ola edi, siz derske nasıl etip azırlana ediñiz? Ne bar edi eliñizde o devirde? Men beşten on birinci sınıfaca ders bere edim. Ebet, beşinci sınıfa başqa türlü podhod. On bir sınıfte uje u menya rabota s periodikoy byla. On-on beş daqqa obязательno Mıtlaqa bizim neşirlerimiz, gazeta olsun, bir maqalecik kesem, berem balaya, oqu, nutq inkişaf dersi. Ne añladıñ, añlat. Üç mına, eki daqqada oquy, eki söznen ayta, men uje onı bilem, ne bile o bala. Öyle ögrete edim oları. Ana-babalar ve balalar da çoq böyle Ana-babalar pek quvana ediler, meyli milliy ve mektep quvançı, açqanımıza, meraqlı kelip edimi buna? kitediler, soraydılar, nasıl balalar oquylar. Ana-babalar pek, olardan çoqusı kele. Yani işbirlik ola edi ana-babalarnen beraber, destekley ediler. Ana-babalar pek desteklediler. Biraz evel dedigimiz kibi, sevgili dostlar, körüsiñiz işte, aile var, evlâtlar var, Qırıma geldi, yaşayış, amma gene de tasili almaq içün universitete kirip, yani diplom alayım dep, ana tilinden, ondan soñ da milliy mektepte çalışıy, baqıñız. İşte bu, bu Qırıma halqımızıñ geldigi vaqıtta, Qırıma daa çoq isinmek, Qırımı mensimek, Qırımı daa güzel yaşamaq içün de ana tilde oqullar, mekteplerin olması çoq büyük bir rol oynadı, doğrumı? Balalarımızın terbiyesinde Soñ ve bizim tasilinde. tarihımıza dalamız kene, ana-babalar Qırımda yaşadı. Endi ular nerede yaşadılar? Kitemiz köylere, er yılı köydeşler körüşüv yapamız. Varamız unda, dua oquyıq. Üç mezarlıq bar babam köyünde. Baramız, dua etemiz, oquyıq, körüşemiz. Yani balaları alıp Üzülmey kitesiñiz. nesil, nesil üzülmey, ebet. Evet. Ebet. Ya işte çoq mühimdir, baqıñız, Ebet. burasını çoq güzel dedi. Yani Nazım milliy ağamız mektepten. barıp çala onda. Milliy Er kes mektepten, körüşe. milliy mektepten balaları alıp da köyleri gezdirmek, köyleri böyle bir ziyaret ettirmek, o köyün tarihlerini añlatmaq, ya? Qayanıñ, dağnıñ öz tarihı bar, belki de bir efsane bağlı. Elbette ki. Bu bilgini bermek. Ocalarımız er vaqıt aytadı, basqan yeriñni tanımaq kereksiñ. Ay, Biz ondan maşallah. farqına varmaydıq, amma soñdan añlaysıñ onı. Basqan yeriñni tanımaq kereksiñ. Ali oca, men size bir şey sormaq isteyim. Soñ siz emekli oldıñız, nefaqacı oldıñız. Oğlum evlendi, ana, endi bita olmaya azırsıñmı, dedi. Azırım, dedim. Soñ 50 yaşıma çıqtım nefaqaya. Allah da nasip Nefaqacı olsun, etti, evet. i özümi realizatsiya yapayım dedim. Maqaleler yazayım, bunı oqup bitireyim, bunı yapayım, bunı. Çoq iş, çünki biz toqtamayıp çalışıp oturamız öz üstümizde. Evet, evet, Bilgi evet. almaq içün. Ali oca, tecribeñiz pek büyük, böyle ömür devamında oca olıp çalıştıñız. Balanı, talebeni bu sevdirmek içün, bu öz fenini, er oca öz fenini daa eyi şekilde bermek içün nasıl usullar bar? Balaları biz celp etmek kerekmiz oqumaya. Siziñ talebeleriñizden universitetlere girip de til tili devam etenler çoq edimi, çoqmı, Bar, barmı? bar, pek çoq balalarımız, e, Yani oqudılar. siziñ talebeleriñiz, Olar, doğrumı? talebelerim, men olara derste ayta edim, er ocadan deyim bilgi alıñ, çünki siz soñdan mektep bitirgen soñ tirsekleriñizni tişleycesiz, amma tapmaycasız. Vaqıt keçecek. A şimdi maña selâm eteler, uje evlenip eki-üç balalı olıp maña Qurban bayramına ya Oraza bayramına balalarınan keleler, o qadar quvanam, siz aytqanıñız er vaqıt aqlıma tüşe deyler. Aliye abla, Aliye ocam, men bilem ki, siz mına nefaqacı oldıñız, balalarıñız, torunlarıñıznen beraber, soy-sopnen ve mektepten de bağıñız üzülmey iç vaqıt, onı da bilem, bağlantıñız. Amma siz kene devam etesiñiz oqumayı ve ögrenmeyi. Bu nedir? Bu size ne veriy? Bunı bir aytsañız, kendiñiz aytsañız bunıñ ne olduğını. Men er vaqıt bilgige ıntılğanım içün başladım Quran oqumaya. Pek meraqlı, faydalı ilme vardım. Onda beş yıldan devamında mına şunı büyük şimdi onlayn şekilde er künü, er afta bir saife oquymız ocamıza. Çünki bu pek meraqlı. Subetimizniñ devamında bu maramalarğa da baqam. Onıñ biraz tarihını añlatmağa başladıñız, amma El nağışı dediñiz. Bu elnen, yipnen yapıq. Ne qadar müim, yani evde böyle bir, bir dane olsa da, böyle eskiden qalğan bir şey, bir eşya olsun. Çünki yaş nesilge, Bağ balalarğa üzülmeycek añlatmaq aramızda. içün. Ey, bağ, bağ üzülmeycek, baqıñ. Çünki er şeyniñ, er eşyanıñ öz tarihı bar. Ebet. Ne ile bağlı, nasıl etip bu nağışlar ve kim nağışladı, ne Bizim içün nağışladı, olar pek qartlarımız meraqlı. Quran oquğanda bu marama eken. Men belledim, bu topuzlı şal, topuzlı şal tügül bu. Biz ferqına da varmaydıq, Ne bilmeydik qadar de. yıl ya bunda, E, qaç tarih, yıllar tarih. devamında. Qarba bitaylar evde balalarına añlatsınlar, laf etsinler, bağ olsun. Tilnen laf etsinler, canlı tilimiz olsun. Bilgileriyle, bilgileriyle, a bu şeyleri de ögretsinler ya, böyle Biz tek şeyleri. ile saqlanıp qalacamız. Çünki bala bunı körgende añlasın, a, biz bunı körgen edik, Ali ocanıñ dersinde körgen edik. Men balalarımdan bağ tutam, ayle de laf etem olarla, aytım sen. Olarnıñ qala, siñe, siñe olarda er şey. Em er oca özüniñ feninden bile añlatsa, soñ. Birlikte ola er şey. Çoq teşekkür. Ali oca, yayınımız soñuna yaqınlaşmaqta. Endi seyircilerimizge, yaş nesilge ne aytmaq ister ediñiz? Aytacaq sözleriñiz? Yaş nesilge ise, bilgi almaya tırışıñ. Qartlara muqayt oluñ, olarnen bağ tutuñ. Çünki bizim tarihımız, tarihımızı bilmek, bilmesek tarihımızı, bugünkimiz yoq. Bugüni bilmesek, yarınımız yoq. Ay, sağ oluñız. Men bellesem öyle. Teşekkürler, çoq sağ oluñız, çoq teşekkürler. Sevgili dostlar, bugünki programmamız soñuna keldi. Elbette, epiñizin adıñızdan Aliye ocamıza, qorantasına, yaqınlarına teşekkürler bildiremiz. Elbette ki, biz de sizlere teşekkür etemiz ki, vaqıt ayırıp bizi seyir ettiñiz, diñlediñiz. Çoqtan-çoq teşekkürler. Gerçekten de öyledir. İlim, bilim ile hepsi içinde dinimiz, medeniyetimiz, onnen biz Vatanımızı yaşamaq ve ileride gelecek nesillere de güzel-güzel öyle bir emanetler qaldırmaq kerekmiz, dey. Doğru. Evet, sağ oluñız, teşekkürler. Siz de çoq sağ olun. Allah razı olsun sizden. Yayınımız soñuna keldi. Körüşmek üzere.